Dèní rá tiqkvt kàngpè jejú vdòng taq kàngpè mòngkà kèní rashìlv́m dvshatkelv́m vtø̀ lú nò rvtnø Gvray Gvsvng jejú svng zaq wa íe. Dèní móngdàn vní lòng taq angkàng ní pè wa nø, angkàng ní pè móngdàn ní lòng wa nø svmi móngdàn nvng muqlàng móngdàn, angkàng ní pè wa nø cáng pè nvng Gvray shìlv́m íe. Satan pè nø ang móngdàn nø tiq dvt nø ang dvzømshì we ang dvgøshì we nø mø̀í í we. Ang nø mvrà wà bǿà rvtnø ang nø pvt rvtnø Gvray Gvsvng í dvgǿò we ang ò ang dvshàlv́m móngdàn shø̀ we. Ang nvng tiqdø í rì rá tiqkvt mvme dvpvt íò we mvkv́mrì dvpvt dvgǿò we mòng íe wa lòng. Nøngmaqí gø cíng laq lú nì kàshvbóng shø̀n nò nì tu nø ang dvpvt íò we, dø dvpvt íò we, tong dvpvt íò we, nvng dvpvt íò we wa we nvmbai. Dvrá mvcv̀n dvpvt, dvrá jeyà ngàlv́m, angmaq svng ronglv́m, svng shvtrì dvpvt, kørì dvpvt, mvgvm we wàòrì dvpvt wa nø wàò we tung íe. Cáng pè svng dvgǿò we íe. Ang nø mvrà vlá nø ang dvpvt dvgǿò we shvrà ang nø dvciq dvpvt mvnglv́m mvnglv́m íò we. Yaku kàru 4 tut 7 ciq. Wervt namaq nø Gvrayí øp we lv̀ngpv̀ng ècv̀nnøng cáng svng nø nà gv́mnøng wekvt ang nø namaq yv́ng kèní vtshìv̄me. Yakuí shvriò we lèkà shaq we kàí. Namaq nø Gvrayí øp we lv̀ngpv̀ng ècv̀nnøng. Ècv̀nnøng wa nø bv̀nlì nvng, nv̀ngbùn nvng, zitnøt nvng, shánøt nvng, cv̄nshì nø màvl tvnúng rà nò shø̀ we ècv̀nnøng. Cáng svng nø nà gv́mnøng. Cáng pè nø màshvla lòng, ríà lòng nà gv́mnøng rà íe. Gvrayí nø Satan ní du ngò rì svng chv́ng we, Satan wur kèní shvlut we, mvgvm màshvla yv́ng vl rì svng chv́ng we bv̀nlì wà we. Akvt gø mvnoqshì we móng døngtá laq gvzà í nø werì svng nø noqshì ra dø. Gvzà ang gø dvzaqshì werì svng noqshì ra dø bv̀nlì wà lv́m nø nøngmaq rvcv́ngcè gǿ cǿng gø lv́nge. Gvray ò bv̀nlì nø tiq gǿ gø gø̀nshaq màmv́ng lv́m nø dòngzà pè dvzá lò høshaq rvgaq tø̀mè bv̀nlì wà bá. Wewam taq akvt gø móng døngtaq svng shvngbe yv́ng svng mòngkà dvshvnglv́m nø Gvray Gvsvng í bv̀nlì wà we. Gvray Gvsvng ong bv̀nlì dèní laq taq rvcv́ngcè gǿ cǿn yv́ng wa we. Mòngkà mvtáò gǿ lvtá lúngò dø, mvsháò gǿ lvshá lúngò dø, mvnoqshì gǿ lvnoqshì ra dø, vrúm yv́ng ègǿ taq dø í ra dø shø̀nlv́m bv̀nlì gǿ cǿn svng gø èzíìe. Satan ò bv̀nlì nø Gvray vdòng taq vl gǿ, Gvray vdòng taq kv́mnøt tǿngtǿng wa vl gǿ svng dvtingshú, Gvray yv́ng kèní rv́lshú, gvyaqshú, dvshíshú, shvmv́ngshú yv́ng dvzaqshì. Angò mvtǿng bv̀nlì nø yarì íò. Wervtnø nøngmaqí yalòng svng nøngmaqí cíng nà wí. Wervtnø upama kèní yà ngò nø nøngmaqí yà ngò. Adam nvng Ewa ní nø Gvrayí roqò we, Gvray nvng ní cǿn vtv̀ngke we, pukpung yv̀ng mvrà màe, døngman dø vl we, vsvng í we, cáng nø we yv́ng kèní dvjá jà. Ang bv̀nlì nø íò. Gvray Gvsvng svng shvring shvtà wa long we, màshvringlv́m rvt nø ang vgá mò yadø í rì wà bǿà. Wedø wà wedø Gvray Satan í gø màwá mvdaq nø mò. Ang í nø yà ngò kadv́ng kadv́ng taq ngàí vléshìlv́m rvt nø kayv́ng tuq ràì ma wa svng gǿ cǿn svng èyà ngì. Ayv́ng ang Ewa svng yà ngò nìgø Ewa svng màv́mlv́m zìnø shánø vl we shǿngtø̀ng yv́ng svng vdi ráì ayv́ng a lò we mø̀í. Ewa í nø shá ngò nø di ke webùng yv́ng tuq rá ke yà ngò ke cáng pè zv́ng wa we yv́ng tuq tuq nø ang svng a lò we íe. Wervtnø ni cǿn yv̀nge kayv́ng di yv̀me wa lò ang í nø yv̀ng nø íá mì wa yv́ng ang í lv́nge. Wervtnø nøngmaq nø we ang svng yáshì. Satan í nvmvt tiq taq Adam nvng Ewa svng Gvray kúng kèní rv́l jà ngà. Vní taq wa taq nø Kristu Yesuí rvcv̀ng bǿà céní pè taq bá we Yuda svng gø dvciq lvpat móngdàn lúnlv́m yv́ng tiq yǿng taq bá we pè svng we yv́ng kèní gø rv́l jà. Wepè svng gø angí kadø wa vnok cúng yv́ng shvt jà ngà ma wa ang nø ang yiqshì nø svng dvgv̀m màdá shvmv́ng jà. Satan í nø Gvray Gvsvng Móngdàn taq shøp vpvtlv́m íá mvrì svng shvmá ngò we vní pè wa pè íe. Vshø̀m gǿ wa gǿ nø Anania nvng Safira ní yà ngò. Dvzv́r í shvngø nò nø tǿngtǿng wa kv́mv́m vrv̄m we vsv́ngcè í lú ngì. Wekvt nø angmaq nø shvngø̀mré dòng taq dvzaqshì nø nøngmaq shvngø̀mré rì taq nø lv́nglv́m gø ràá mì, dvbvnglv́m gø ràá mì nø vl rì shvngbe nø mvngū tiqyv́ng dvkø̀ mì nø lá ngì wa yv́ng vrá bǿì ò yv́ng nø rvmá hvng nvm bǿà pè angní nøt nòng taq Satan ní yv́ng dvzaq má mì angní nøt taq nø yadø mòng ní dv́mà shvla wa nø dam nø shvngbe vrá dø wà bǿà. Tiqkà wa lv́ngshì ngò welòng Satan ní ngò íe. Satan ní nø Gvray Gvsvng yv́ng vl rì svng shvngø̀mré dòng taq nøt tǿng rì svng shvngø̀mré dòng taq hv́nglv́m dvbòng rì svng rá lùng vtì nòe. Wegǿ ní svng gø vyà bǿì ni weni taq shvtjà vyà bǿ we mvrà dø shí jà. Werv̀n shànshér pvlàcì taq yù mòe wa nø tiq tèní shí jà. Yalòng nø dvzv́r kàlu wa tuq tiqciq vní ciq yv́ngshì. Ngà svng gø dvwà rà nì wa lòng tvlú mvjáshaq v́l ràe. Shvkùn bv̀n yǿng kàru 95 tut 7 ciq taq shø̀n. Nøngmaq nø Gvray Gvsvng vsvng íshà. Gvray Gvsvng vchv́ngshà íshà. Ang pashà íshà. Angí gv̀l we shø̀nrì tø̀m taq, angò shø̀nrì tø̀m taq v́l dèzá rì íshà. Dìyv̀ngshì í nìe. Werv̀n ang vsvng rì svng pìlv́m dvzaqshìe wa bǿshà. Nøngmaq nø ang vsvng íshà. Nøngmaq svng pìlv́m dvzaqshìe. Pàwálv́m yarì svng shø̀n we ma wa Israel rì svng nø Gvray Gvsvng Abraham svng nø ìrvt mòng ó tìni laq kí gò. Wekvt tiqkvt shvmv́ng jà ngà weyv́ng kèní shvngbe nø Israel mòng kèní tiq gǿ gvmàì nø Egypt mòng tuq jà. Weyv́ng kèní gø tiqkvt vgù ngò. Ngà dvpvt namaq svng nø rvhiq ì nø ngàí shø̄ lì nø mòngdàn angshv́r svng dvtuq ì we íe. Namaq nø ngà svng í nø ngà. Dèní la nøngmaq shvngø̀mré rì gǿ svng nø Kristu shø̀lí vwv̄nshaq svng íshaq. Dvzv́r kàru 20 tut 28 ciq taq shø̀n nø namaq nø kàngpè ang shø̀lí vwv̄nshaq rì í nø ngà. Vwv̄nshaq rì svng shvmv́ngshú Satan íe. Nøngmaq svng shvmv́ngshú nø kagǿ íe. Satan íe. Mòngzø̀l lòng svng lúwàshú pè. Byolv́m lòng svng dvtí yashú pè. Shvring shàwàlv́m lòng svng dvyaq dvzv́rshú pè. Ang íe. Nøngmaq shvwi wv̄n bǿshà wa lòng svng dø vná dvzv́rshú pè. Ang íe. Vyáshì íe. Dárì dvgaq yv̀ng Yopa nø shvlá vtvng pè í we. Ang svng dø Satan nø dì we í. Dvtìn nv́m rvt nø Gvray yv́ng rvtshì bø we. Rvcv́ng cèrì mvngūshà yv́nge Satan dø dì rà. Nøngmaq rvgaq yà ngò ngà lòng lòng rvtø̄ yv̀ng. Ngà lòng lòng kèní ngà rì wa mø̀í yv́ng naq ging rì gø bø̀ rì gø báì. Tiq òng di lòng yv́ng shvla di lòng yv́ng mvkv́m rì gø kagvp gø báì. Nøngmaqí gø laq cing ngò. Wervt nø Satan nø wekvt Yopa svng yv̀ng bǿà pè kadø a lòe. Nèí Gvray Gvsvng nø nèí nø kàngké dì rá yà lòe. Mòngkàn svng shvk mò yv́ng kèní ngàì. Ong shø̀ng yv́ng kèní ngàì. U yv́ng a yv́ng døng yv́ng kèní ngàì. U gǿ a gǿ yv̀ng mò yv́ng kèní ngàì. U pè a pè svng kadø kvt yún yùmlv́m í ma wa nø dvjà mò yv́ng kèní ngàì. Wekvt íní nèí nø wepè ngà shóngshø̀ng pè Yopa shóng ma sháng we. Nèí ang svng shèmá nà rvnøng nø nà svng dvgùng zi we íe. Ang dárì shvngbe lúng ang bǿò nøng nø ang í nø dè eni kèní nà svng dvgùng zi lóng kàchá. Íní nà løt nò lè. Løtlv́m ming vkv́ng gø Gvray í zi zíò lè. Kvnvng jøng tata ní løt. Ang vdárì løt bǿà mèpvng nø rá. Ang góng gø løt nò. Yø gønshaq svng kadø gvp gø Gvray í mvzíò. Løt nò yv́ng gø cáng pè cǿm jà. Nøngmaq svng gø nà løt nà nì gø kadø gvp gø cáng pè cǿmlv́m cìng dì í wáshì gvp íe. Wekvt nø rá nø Tø̄nè yéjí we tiqkà nø Luka kàru 22 tut 31 ciq nà 32 ciq kàru dá màí. Simuna, Simuna, èyà ngò, Sataní nø nà svng vsong dø raplv́m rvt vkv́ng røtshì bǿì. Iwe nà kv́mnøt mvtìnlv́m rvt ngàí nà dvpvt vjú røt bǿngà. Wervt nø nà nàwv́ng rvt mèpvng nø nvm nvchvngrì svng Shèdøng shèngà ngò a lú. Kv́m we rvcv́ng cèrì kagǿ nø kadø dvzaqshìe wa lòng. Rvgaq tø̀m taq vl gǿ cǿng svng Sataní shóò. Pàwá wa nø Piter nø Kristu ò vsvng íe we. Angkàng pè nø Kristu í rvt nø Kristu yv́ng rø nò we íe. Upama tiq lòng. Shì mvshø̀n ò we shø̀n daq ò nø. Modo tiqchv̀ng lé nø svng modo tiqchv̀ng lv́ngà lv́mà nø angkàng gǿ yv́ng zv̀ngzv̀ng røt rà we. Kàzoqcì zǿngàe, rvtaq ò ngàí kangshì là. Angkàng ègǿ èrvt. Dèmèí yà rvt. Angkàng gǿ yv́ng zv̀ng gǿ màshø̀n rvt. Piter ang cing nø Kristu Yesu chv́ngkàng pè rvt nø. Sataní nø ang svng Kristu yv́ng rø nò we íe. Ang svng ngàí dvpaq taq shorì rvcv̀ng nø tǿlv́m dvpaq yé nø dø yé nø nò nøng wa nø rvt nø. We Kristu í ang svng kadø nø ma wa. Í we ngàí nà dvpaq nà kv́m nø nø tìnv́n rvt júrøt bǿngà. Júrøt bǿngà. Ngàí nà ang svng màtvleng. Ngàí vgám bǿngà. Mvzø̀ng màtvlengò wa kà í. Wervt nøngmaq dvpaq taq gø yakà jèyè jì. Nøngmaq vjúrøt shìlv́m kà í. Vjúrøt shì we nøngmaq tiqkvt ngà nø dvshà ngì lé, zà ngì lé, yvk ngì lé nø zà wà í. Vjúrøt shì we daq nø. Nø akvt nøngmaq dvpaq taq vjúrøt shìlv́m nø. Gvray íe. Cv́ng Sataní nø ngà svng rà dvløt nøt nò nøng, laqzaq lvza dø wvng nøt nò nøng wa rà pè, hviq nì hviq nìe, ang wv́r svng nì dìng ngà nøng e, wa nø júrøt shì we. Vrá nø, záyv̀ng dvshà yv̀ng nà hǿ mò nìgø, cv́ng Sataní vdv́ngte dèkøng bǿngà we nø, dèni hí laq rá mé, kvt nø, nà wv́r taq vnvt vgv̀là. Ang wv́r taq kvcv̀n tut mè gv̀là nò wa nø, júrøt shì we. Vrá vjúrøt nà bǿngà wa nø. Gø svng cínglv́m dø nøngmaq svng shø̀n nà dø shà mì vjúrøt shì we daq. Ang kadø shóng wv́mshì wa nø taq nø tvlē shì daq íe. Júrøt shì shvngbe svng ling nø wa nø we rvt nø shø̀n nø íe. Rvt nøngmaq dvpaq taq nø tiq gǿ nø tiq gǿ vjúrøt shìlv́m dang daq nø yadø í washì daq íe. Sataní nø nøngmaq svng gø dèrø nì. Wepè svng dvkøng lvt nò nøng. Wepè svng angí Gvray svng nà svng dvgùng mvzi lòng má, zi lòng má dø nø ngàí lvt nø nò nøng wa nø. Røt nø, wervt nø. Ang wv́r svng í, nøngmaq nø jú gø mvrøt chàì, mètèlé ngà nø gø mòe, pá gø ni mòe kí nø. Nà lø nò lè, wa lv́m ma wa í. Í gø, røt rá ni gø, nøngmaq nø jú røt chàì kí nø, ang nø jú røt chì bǿì, màtèlé lv́m røt nø, ngà yv́ng Ang shaq tuq bǿì wa kèní nø Sataní pà wá gø nøngmaq nø ang vsvng í shaq dø. Wedø nøngmaq nø ang svng tvleshìlv́m, ang svng apshìlv́m. Yejìe nøngmaq bǿní lòng kadø wáshìlv́m í wa lòng dvtáshì wa lòng svng daqmànáì. Wedø nø gvchàng ré pèlà gà nø júrøtshìlv́m í. Ngà nø 20 chv́n nøng 30 nøng gvchaq tiq gǿ wa lóngà nø rvmá mì akvt nø làmboq gø lún mvyǿnge. Svmaré mì laq gvshvngbe yadø rì taq. Dènøt ní tvleshìlv́m rì íe. Ǹjǿng èwà røtshì gø nø àngí tàe. Màtí kàru 12 tut 43 ciq nvng 45 ciq. Mvmv́ng cáng nø vsvng góng kèní kangshì nø vm kvt rvgaq mvgùng mvng vwúshì nø nashì rà láò nìgø lá mvlú nò wekvt ang nø ngà búng vpmà chø̀m svng vtv́ngv̄me wa nø vtv́ng ra nìnø wechø̀m nø vhúng í nø shvngshvng wa vshø̀m vshǿmshaq í we svng yv̀ng bǿòe. Wekvt ang nø vtv́ngv̄m weí ang mvdv̀m té mvgvm vnaq í we cáng dvgá shvngøt lòng shø̄ lò sórí wechø̀m svng gòng lòng nø weyv́ng vl dø̀ngv̀me. Vsvng wepè nø wegǿ vl we mèpvng nø mèpvngò tvrà nø vzv̀ng vl we tvrà mvdv̀m té rvnaq dø màshuk we ív̄me. Mvgvm we yamvre cèrì gø welòng dø tiqdvchá í lòng í. Kvt tolang shø̀n vjú rvtnà bok lum mè svng. Í we gǿ nø chak wa mø̀í lòng mø̀í. Ang nø rá vnáò nø Gvray Gvsvng dèban bǿngà wa lòng svng vná bok nø. Ang shóngv́m jì dø vl lòng. Wekvt nø ang yv́ng kí lòm we cáng gǿ nø dvgá rvgaq ø, wúshv̀m mè. Ang kayv́ng svng gònglv́m wa nø láò nìgø, lá mvlú nò kèní, wepè nø kadø í jàng ma wa nø yv̀ngaq nò kè. Wekvt ang í yv̀ng bǿò kèní, ang nø rá chvk mø̀í yv̀ng. Wervtnø weyv́ng svng dì gònglv́m rvtnø rá, we mvdv̀m ang mvdv̀m téwa sú we cáng shvngøt gǿ go nø dì ràe. Pvwálv́m shvngøt gǿ go ma, zvng ang wawa èvl kènø, Gvray Gvsvng jón lòng gùn í, vjú rvt shaq í lo jàng. Ngà wawa nø lúng èdv́ng èwa shóò rvtnø. Ang mvdv̀m naq we lúng mvdv́nglv́m dø í we cáng svng go nø dì ràe. Wekvt kèní nvng mvpvt nø linglv́m gø màyá mì. Rvnaq vtvng we shìlv́m yv́ng wa nø tuq vm búe wa we íe. Wervtnø nøngmaq lvpat taq yalòng bǿnshóò we. Wervtnø gǿ cǿn vyáshì taq íe. Cáng nø za we gǿ cǿn taq v̄le. Gvzv̀mlv́m lv́n tvlú v̄le. Inìgø júrø nìkènø banvm kè màléshìlv́m. Ngà nø Gvray dvban bǿngà we nø kàrvgvp nø Gvray dòng taq kūngtø̄ng màéràì wa nø nà ná bóò kènø mèkang. Ang yv́ng dèyv́ng kí lo jàng we cáng wà tv́ng rà we í nø rvnaq tvng we dvshílv́m yv́ng svng shvlē. Dvrú shvbø̀n bóò nø we rì íe. Yv́ng mànaq dø wáshì mègø we rì íe. Shø̀ nò nìgø mètá vbø̀ we nø we rì í rì íe mè. Wervtnø nvmchvng íe. Nøngmaq lvpat taq Gvray Gvsvng í vzí we. Nònggùn pø̀n màshaq. Ang ngò vsvng íshà we. Teqdì kàrvgvp gø dvkànlv́m nø dvgøshà í. Wervt dèí shvrà ni dègǿò gí nvng nø dì rà we bàbà í. Wa wa dø dvdøt nvng mvwáshì rà wa nvng shà. Wervtnø ang nø dvjv́ngshaq e rvtnø. Tvrà, tvmaqcè poqnà léò lv́ng nvng nø pòng ràe. Vdè íni mèlà gá mò í nø. Ang nø gòng ràe. Vdè íni nà gá mò í nø kàrvgvp gø mvgòng rà. Shvrà mvzílv́m, vgánlv́m mò, nø nøngmaq taq mvníshàe. Wa lòng svng gø nà mvnàí. Wervtnø Gvray í øp we lv̀ngpv́ng wa nø tolv́ngshì èvl nø wa nø. Nøngmaq nø kàrvgvp íni døngdøng wa ang shóngnøt dòng taq a í øp we lv̀ngpv́ng wa kà nø. Kàrvgvp gø ang nø Gvray Gvsvng svng shóngwv́mshì dø wáshì rà ngì wa lòng. Ang kèní lóy dø nø dvgá dø kagǿ svng ngà nø noqlv́m pè mvngà wa lòng. Wekvt nø rvmnv́ng rvmchvng shóngwv́mshì dø wa nø rvmnv́ng rvmchvng nø shv́m shvra shì we taq háng rà ngì. Shaq svng gǿ svng dvbang rà ngì. Vléò gǿ svng tubø̀m rà ngì. Kung, ngvm gǿ shv̀ng kung rà ngì wa lòng nø Gvray Gvsvng shóngwv́mshì íe. Gvray Gvsvng øp we lv̀ngpv̀ng dì gǿò bv̀n íe wa lòng lamv̀náì. Wervtnø nøngmaq shvngbe svng gø, vsvng Satan nø dvdøtlv́m rvtnø tvlú dvgǿshì rvtnø nøngmaq í nø gv́mlv́m rvtnø dvzaqshàí tolv́ngshì nø. Mènà mvtú rá kè júrøt shv́yv̀ng màgvmshàí. Vrá nø shvgùn bv̀nyú kàru 55 tut 22 ciq taq lv́m màí. Nà døngjá nø Yehowa yv́ng dènangshì. Nøngmaqí nø rì we døngjá rì ang svng yv́ng kaq aq mì. Dvne dènangshì wa kà nø èkaò we yv́ng èlà ngò. Wekvt angí nà svng yv́ng aq yv́ng daqe wa lì. Wekvt angí nà svng tu èbùm daqe. Shànshér rì svng angí kadvgvp gø vjúnshì màdvzá lò. Kadvgvp gø nøt dvshá màdvzv́r. Góng dvdi màdvzv́r wa shànshér dø angí øp we lv̀ngpv̀ng vl gø nø. Kadvgvp gø døngman dø angí cúnshì dvzv́re wa. Vrá nø shvgùn bv̀nyú kàru 145 tut 18 ciq taq rá kadø shø̀n nò ma wa nìnø. Yehowa nø ang svng røtshì rarì yv́ng ngø yv́ng ngø tvp vle. Ang svng røtshì rarì yv́ng ngø tvp vle. Màrøtshì shaq nø ngà ǿng nø ngà svng nø dèkønge Gvray Gvsvng í nø adí rì pvwá ngà yv́ng nø gà lò ma adí rì pvwá hǿm dèzv́r ma nøngmaq tiqdø gvt lè. Dènø màrøtshì shaq nø ang nø tvp màvl. Dètvp yv́ng nø ma ang vle. Yehowa yv́ng røtshì gø yv́ng nø Yehowa tvp vle. Nøt døng nø ni ang svng goò rì shvngbe shvnvng nø vle. Nøt døng nø ni ang svng goì kvt nø nøngmaq ang nø nøngmaq nvng vle. Bang shadø gø nøngmaq svng chvnchvk kà nø kèní shø̀n nø kvt nø Pilipi kàru 4 tut 6 ciq. Padang taq gø góng mèdègishì nøngni pv́n vrv̀m taq mv̀ng nø júrøtshì we nvng oqà wa taq sórí namaq røtshì mèyǿnøng rì nø Gvray kaq shá dèzv́rnøng. Namaq røtshì mèyǿnøng Gvray kaq shá dèzv́rnøng. Tolv́ngshì lòng kàí nøngmaq nø kadø røtshì mè shvngpè wurrí dvløt nøt nò nøng wa rà kè mètèlē ngà nønge wa. Nøngmaq tvleshì ràì. Wekvt nø tiq gǿ gø angchø̀m mèmaq ràì, angcè mèmaq ràì, angcè gǿ gø yadø laq í lòng wa. Dèí gø tvlē a ràì. Dèí tvlē a lv́m mingkv́ng a. Wervtnø vjú rvt nà lv́m mingkv́ng a. Wervtnø nøngmaqí kapv̀n dvdvm Gvray svng svng shá dvzv́r ràe. Welòng ang shvrúnge wekvt wa nøngmaq røtshàì dø ang dø dvbvng nø nøngmaq svng angí wedø ni èshø̀n daqìe. Nøngmaq lvpat nø nøngmaq nø Gvray Gvsvng ngò rì íshà rvt kadvgvp gø cangí nø nøng ang yv́ng kèní rv́llv́m rvt nø ni cǿng rvtø̀ cǿng dvzaqshì wervt nø nøngmaq lvpat daq Gvray Gvsvng øp we vdòng taq a lì nø dì wvng nvng gø zí we yalv́ng nà we.